Bendiciones, hermanos. Librería y Chofares de Veraca, queremos compartirles el material que nos acaba de llegar desde Israel. Podemos ver, hermanos, que llegó material pulido, natural y chofares muy grandes. Y como podrán ver, aquí también tenemos chofares de carnero. Les queremos compartir el sonido que traen cada uno de ellos. Por ejemplo, este chofar es de 34 a 37. Escuchen, hermanos. También les queremos mostrar, hermanos, este, por ejemplo, es uno natural de 43 pulgadas. De 50 pulgadas. Y este de 51 a 52 pulgadas. Y hoy queremos compartirles también el sonido del chofar de carnero. Escuchen este chofar. Y este es un poco más grande. Les queremos bendecir.